Sigun athengpi reng-ak ak kanghu alam chikeklang. Hamphang asong adim along an kahumridam. Dorsing Ingti order pen abat Sigun athengpi kanghupon. Forest asaikhi atum bangso alam ke aphuthak chekoi seroi ansi dukhangjang. Sonsi kedamtang apor ahut Diphu Police Station angkang along silviculture along order kepitang kalidet akereng ak-ak athengpi kerok lap ajok hamphang asong atum hur chodut asonsi thekponlong. Laso ajok inquiry pado nangji pusi complaint letter mate lamhoi sitame ACF Bibison Tokbi lapente PCCF Jogonath Rongpi arideng sitame lamhoi mate complaint letter pi pajirdamlo. Laso atengsi pini order kipi atengsi pini inquiry mate kelang charidam hamphang asong atum adim along an pal-idamlo. Order kipi ke rong krehini kethidang segun athengpi kerok lap nangji pu along Dorsing Ingti ale cho-ensi rong krepho athengpi mate segun athengpi kanghu alam ke klangroklo. Laso alam pulote lamso kali. Alanglilong Forest Department atum kacherap dodun kok ma pusi ke-ongdung arat atum karjupon pado. Bangso segun athengpi kanghun along ACF Bibison Tokbi thengjime kipidundet ajoksi ko-an analo ang-ang sitame longka an bangso akanghu athengpi ponlongloklo pusi ke-ongdung arat atum ningjepon pado. Hamphang asong thengpi kanghu abangphu aphan athengno pontan anta forest asaikhi atum nephai hedet pi apot. Mate bangso thengpi kanghu along forest asaikhi atum kacherapdun dokok ma. Laso apotsi chekoi save varet ma, mate kacherap do ave kemo aporsi theklongpo. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.